بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله، سيدنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Alhamdulillah, banyak-banyak kita bersyukur ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Senantiasa Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kita macam-macam nikmat, diberikan umur, sehat walafiat, diberikan hidayah taufik oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga kita kembali di malam yang mulia ini duduk di majelis kita ini. Tadi kita sembahyang maghrib berjamaah, kemudian kita teruskan dengan wiritan dan doa bersama, kemudian kita teruskan dengan menunggu-nunggu waktu Isya. Ialah kita adakan di langgar kita ini majelis ilmu, membaca kitab Umdatul Muslimin fi Adabil Muqarrabin, tentang adab-adab kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan apa yang kita laksana ini diridai oleh Allah. Mudah-mudahan ini menjadi sebab kita beruntung dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Kemudian kita kembali membicarakan ialah masalah ikhlas. Karena di antara adab kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala semalam, yaitu kita jadikan semua ibadah-ibadah kita itu adalah untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala, lillahi ta'ala. Minggu yang lalu kita menceritakan tentang daripada seseorang yang datang kepada Al-Imam Abdul Al-Haddad rahimahullahu ta'ala minta izin maulah masjid. Jar sidin, amun ikam ikhlas, ulah. Amun ikam ikhlas, apa alasanku malarang ikam? Tapi bila kada ikhlas, kada usah, jar sidin, maulah. Nggih ulun guru ai, ikhlas ai, jar sidin, kita semalam tu lah. Ikhlas ai ulun ha. Nah, sekarang jar sidin aku umpat batakun lawan ikam. Amun ikam nih ikhlas, lalu ikam maulah masjid, duit saurang, banyak duit kaluar sudah, ba-M-M-an sudah. Imbah sudah tuntungnya, jar sidin, sadikit-dikit kadada masjid itu dinisbahkan kepada engkau. Ikam jadi katuanya kada, panitianya kada, bendaharanya kada, kalau salah seorang donatur kada jua. Pokoknya ngaranmu kadada ditulis urang di masjid. Ikam kada jadi apa-apa. Siap kada? Asa kada siap pang guru ai ulun, ya barang aja di napakah ditulis di situ. Kan ulun maulahnya. Nah, jar sidin. Berarti ikam kada ikhlas. Berarti kada usah, jar sidin. Nah, itu semalam jawaban Imam Al-Haddad rahimahullahu ta'ala. Kemudian yang kita bicara pada malam hari ini, hikayat, ada pulang riwayat daripada ulama bahwa ada seorang pendeta Bani Israel. Bahari ini berarti nah di zaman Nabi Musa kah atau Nabi Isa kah, telah mengarang ia 360 kitab. Nah, menulis kitab 360. Kita menulis buku khutbah aja kan, menulis gasan khutbah aja kan panat tangan, apalagi menulis 360. Nah, sehingga wantar dan masyhur ke seluruh penjuru. Kitab sidin tu kemana-mana dibaca urang. Urang tahu sidin tu urang alim. Kenapa? Kitab karangan banyak. Bah, inya tu kada alim jar, inya tu kada bisa apa-apa jar. Bah, tu nah kitab sidin nang dibaca, tu nah dilajarakan di pondok anu tu buku sidin. Napa lagi? sidin kada bisa ceramah, cuma kitab banyak tulisan. Ada nang kaya itu ulama. Nang kaya buhan ulama-ulama bahari itulah, mereka tuh kadang-kadang kada bisa ceramah, kada pengajian, cuma nah, ilmu keluar tarus di buku. Sampai wayah ini buku-buku buhannya itu dibacai. Ada urang alim nang kaya itu. Ada jua urang alim nang inya menyebarkan ilmu, nah, sebarkan, kada sawat mengarang buku, sehingga murid-muridnya jadi-jadi barataan jua. Ada jua nang kaya itu. Ada ini sidin menulis buku 360. Maka mewahyukan Allah Ta'ala kepada Nabi pada masa itu. Lalu ujar Tuhan mamadahakan lawan Nabi nang diutus pada zaman sidin Bani Israel tadi teh. Katakan olehmu kepada pendeta itu, engkau telah memenuhi bumi dengan sifat munafik. Tiada ia beramal untuk aku. Nah, hai Nabi, padahi lawan tuh si pendeta nang banyak karangan tadi, nang banyak tulisan, nang urang tahu sidin alim, kitab sidin dibaca di mana-mana, ka seluruh penjuru dibaca urang. Padahi lawan inya bahwasanya inya tu napa, saalaman diisi inya sifat munafik. Artinya pura-pura haja, kada ikhlas inya. Ia tiada beramal untuk aku. Inya tu kada lillahi ta'ala. Inya handak terkenal. Inya handak, kitab pian guru ai, nah. Tu di anu tu aku melihat buku pian. Wah, pian salahnya pangarangnya guru ai, jar. Masya Allah. Nah, sudah. Terkenal. Jadi padahi, wahai Nabi, lawan urang nang mangarang kitab tuh, nang menulis kitab tuh, nang 360 macam bukunya, si buku sidin tuh, padahi, aku kada menerima, jar Tuhan. Kenapa? Karena dipenuhinya bumi ini dengan sifat munafik. Kan urang munafik itu kan penampilan, isinya kadada. Yang penting urang menganggap, apa jar urang wahini, pencitraan. Nah, pencitraan modelnya. Nah, padahal kada. Jadi kakanakan kadang-kadang, "Tu, Ustaz, anu, kendaraan pian ya sudah ulun basuh ya. Tu mobil pian ulun basuh, Ustaz ai." "Ya, kajak, makasih lah," jar. Padahal lain inya kada basuh, inya nyuruh nang lain jua. Inya nang lain jua nang disuruhnya, cuma inya nang melapor. Nah, ya kadang-kadang bini kita ya, "Nyaman lah yang," jar. "Nyaman lah." Wah, luar biasa ya. "Kam kada masak?" "Inggih," jar. Padahal barian urang wara. Padahal nukarnya di Gunung Manggis. Nah, jadi, wah, harat bemasak, wah, nyaman banar ya. Nah, itu pang dicari sudah, dapat sudah. Tapi lillahi ta'alanya kadada jar sidin. Manakala Nabi itu memberitahukan kepadanya, disampaikan Nabi karena Allah menyuruh, padahi jar Tuhan. Maka ia pingsan waktu itu jua. Astagfirullah, bujuran kah Tuhan menyampaikan nang kaya itu, aku kada ikhlas? Iya kah? Rabah langsung. Nah, dikira gasan amal jariah sudah. Kan berat jua kita nih lah, handak baamal nih. Dikira iya sudah, sakalinya balum lagi ikhlas. Menurut Allah Ta'ala nih balum lagi. Ada kita nih kan, ya mudah-mudahan ai, tapi jar ulun untuk mendapatakan ikhlas itu tuh kada kawa kita, artinya nang dapat langsung tuh kada kawa, gawi ha dahulu. Gawi, kena dibari Tuhan nang ikhlas. Dibari Tuhan, amun kita mahadang, aku ja handak ai ka langgar guru ai. Cuma hati kada barasih ya. Sampai 65, umur 65 kada barasih lagi hati kita. Aku handak ai ja anu ja nang ka umpat pengajian, cuma asa anu lagi aku nih kada siap lagi, asa kotor banar hati, wis kisahnya ya Allah. Kada betah barasih kita, turun ha dahulu, kena Tuhan bisa ja membarasihi. Kena Tuhan bisa membarasihiakan. Sudah kita contohakan, sudah ya kaya kita-kita nang istiqamah baca Yasin, istiqamah kita napa sembahyang misalnya, adalah kita mencari pahalanya lagi lah. Bila urang azan sembahyang, bila sembahyang subuh, ya Hayyu ya Qayyum, turun ka masigit. Kalau ai salang di tangah jalan tuh sebelum tulak ka masigit mencari bukunya, membuka YouTube dahulu, membuka Google, kelebihan sembahyang subuh berjamaah. Oh ya, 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 oh ganal pahalanya lah ya. Turun. Kada jua kaya ada lagi sudah. Inya datang surangannya ikhlas tadi itu, tapi gawi dahulu. Nah, jadi amun kita pandir wara tadi itu, aku ikhlas ai sudah ya. Nah, belum tentu lagi. Nah, sekarang ikam kada ikhlas, ujar Tuhan, padahi lawan inya, pingsan mendangar. Dan membuang semua kitab karangannya, masya Allah. Ah, ini kan ikhlas jua. Apa pang aku lagi beribadah, aku menulis-nulis nang ini mau. Nah, kenapa Tuhan memadahkan munafik ya Tuhan? Dan ia mendatangi satu gua, dicari imbah itu udah kada lagi mengarang kitab, majar kada lagi, apa lagi, beribadah aja sudah di atas guha, di atas gunung untuk beribadah kepada Allah, karena Tuhan memadahi, kamu udah ikhlas ya Tuhan, kamu nulis buku, nulis kitab, ah, handak minta puji aja, buangi sidin barataan. Imbah itu udah ai, kada lagi sudah maajar, kada mangarang, kada lagi, maapa yo? Allahu Akbar, sami Allah, Allahu Akbar, Allah, assalamualaikum, Allah, berdiri pulang, puasa, ibadah puasa, sembahyang puasa, sembahyang. Di mana? Di atas gunung. Nah, artinya kada lagi sudah minta nilai itu, kada ada lagi. Di atas gunung surangan sudah beribadah, dalam guha pulang. Amun ria, lawan siapa beria-riaan? Amun sombong, lawan siapa betampai? Sum'ah pian ja. Kadada yang menilai jua. HP kadada, kalau misalnya ini lagi, saya lagi atas gunung, lagi salat. Ini lagi menghadiri majelis taklim misalnya. Nah, itu tuh, itu bisa aja ria kita ada Facebook. Nah, sekarang bahari orang di atas gunung nih, menghindari ria, menghindari kada ikhlas, menghindari minta nilai, menghindari gosip macam-macam. Kalau ai aku ni kena disambati orang, baik aku di surangan lah sudah, kadada lagi nang kaya itu tuh sudah. Nah, imbah pang napa lagi kisahnya di sini? Maka mewahyukan Allah Ta'ala kepada Nabi pada masa itu, berangkatlah olehmu kepadanya. Hei Nabi, datangi tuh, nang di atas gunung tuh. Dan katakan kepadanya bahwa engkau beribadah tiada menuntut ridhaku. Kan salah pulang. Inya tu beribadah, jar Tuhan, bukan menuntut ridha aku. Bukan menuntut, napa ngarannya nih, wan nilai lawan aku, kada. Salah pulang, padahal napa lagi? Aku dipadahakan kada ikhlas, napa ngarannya, mangarang kitab, maajar. Dah ai, beribadah ai. Jadi mudahnya membuang anu aja, maubah profesi supaya dipadahakan Tuhan ikhlas. Nah, pulang nih. Manakala Nabi itu menyampaikan kepadanya, ikam belum ikhlas lagi, ujar Tuhan, ujar Nabi nih, ikam beribadah ni bukan karena mencari ridha Allah. Kada lagi, belum lagi. Maka bingung ia, apalagi yang harus ia kerjakan. Nah, kita gin kaya itu bingung jua sebetulnya. Salah besalah. Kan? Biar misalnya telah kita nih di rumah nih, jar bini, jangan behuma. Manukar ai baras ja. Jangan bedagang ja. Ka langgar sarik, di rumah bediam disariki jua. Kemana lagi aku nih bediam, jar. Nah, diam di rumah sariki. Oh, ikam ha dilihat tarus, jar. Tulak diteleponi. Mana pulang nih tulak beja. Nah, jar nang bini, jar nang laki, aku sudah di rumah disariki. Cepat ya bulik. Wahini jua bulik. Imbah bulik kada diapai kada, bediam wara ai. Dikira imbah bulik tu kalau nang dimasakakan nasi kah, apakah. Nah, aku sudah datang nah. Dede aja, malah pian gin syukur sudah aja. Nah, macam-macam. Bingung lagi sudah. Ini kada di, paling kitab banyak karangan, disambat Tuhan, Tuhan salah aja masih. Mbah tu pulang badiam di guha baibadah aja, salah jua masih. Bingung. Maka Allah mewahyukan kepadanya, nah ini, supaya masuk akan pasar. Ih, sakalinya disuruh mamasar. Masuk pasar dan merendahkan dirinya. Jadi di pasar haja gawian, lawan jangan bakisah alim. Pokoknya jangan bakas nang pangarang kitab, bakas tuan guru segala aku di bahari, jangan dikisahkan. Kaya apa? Maka ia perbuat akan yang demikian itu, Maka di sana ia membantu orang yang lemah, menyapu kepala anak yatim, dan sebagainya. Bahasa Banjarnya marakyat. Disuruh Tuhan marakyat. Disuruh Tuhan, kam pacul surban, pacul anu selendang, baju biasa aja lagi sudah. Padahal saurang ini mantan, bukan mantan, tuan guru besar. Tuan guru besar, kitab banyak karangan, beribadah luar biasa. Sakalinya, menurut nang kisah di sini nih, di mana ikhlasnya? Imbah sudah marakyat, ya kah, mau sarwanan, kada lagi duduk di tawing halat, kada lagi duduk di kursi. Di mana kah urang maandak? Didudiakan urang ka sarwanan, kada apa ai. Kada surungi urang, habis sudah, tiwas lambat jar. Kada apa ai jua. Mun dahulu, mun kita nih lah, mun mahir dihormati pian. Mun urang tuh mahir dihormati misalnya, pas urang kada menghormati lagi, bisa batilanjang inya. Bisa mau urang nang mahir nang di, nah, pinggir, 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 gubernur lewat, gubernur, presiden lewat. Titut, titut, titut. Nah, sakalinya kalang imbah ampih menjabat, sandal sipak kakanakan. Kada disaruni urang, kada dihargai urang lagi. Kayapa kita nih? Ikhlas kada masih? Ada lagi kita, nah, aku jar kada dihirani buhannya. Tahu kah aku ni siapa ya? Nah, aku ni bahari tahu lah. Aku ni anu, aku ni anu. Itu tuh nah, jar Tuhan, buangi. Itu tuh nah, buangi. Nah, makanya kadang-kadang ada urang tuh lah, ada tuan guru tuh napa ya, nang biasa aja. Kupiah, apa ngarannya, kupiah hirang, kemudian baju pun baju tau belanga aja, kadang-kadang behuma. Kan? Ada tuan guru nang begamis, bejubah, ada macam-macam. Tapi ya tadi, jangan dipadahkan urang nang pina begamis, bejubah macam-macam tuh kada ikhlas. Tuh nah, guru nang bujur tuh, tuh nah, sidin kada bisa batampai-tampai, sidin biasa aja. Itu nang bujur, itu salah aja. Saurang tuh nang salah. Nyambati urang, nang disambati tuan guru ha pulang. Mah bisa banar menilai tuan guru nang tu nang bujur ngintu, nang salah ngintu ja. Saurang tuan guru kada. Itu nang salah. Ya masing-masing ai. Ada pedomannya, ada gurunya. Menurut wasilah gurunya napa? Menurut ja guru ikam lah, ikam jangan baju biasa. Bila babacaan tuh, jangan baju urang menyuruh menghargai, urang maulah pelaminan, maulah mimbar, sakalinya ikam datang ja sidin ja basalawar. Salawar mau ceramah. Akhirnya nang datang-datang tadi, ngintu kah gurunya? Bah, kira guru harat tadi jar. Sakalinya kaya kita jua aja. Akhirnya urang bulikan, ilmu kita kada dihargai jar sidin. Nah, ikam jangan kaya itu. Udah, ikam guru kalo, ikam sudah dimuliakan, pakaian bagus-bagus. Jangan lagi basuh mutur bacawat nah, basuh mutur. Soalnya jadi imam. Sakali dilanggar aja jadi makmum, nang basuh mutur nang basimpak tadi kalo tuh jar. Ada lagi, kada lagi, kada kaya itu lagi sudah. Tapi ada urang nang sebahagian nang biasa aja, bukan kaya itu jua pang, artinya kada tapi penting pakaian tuh. Nah, kada penting, yang penting isinya. Nah, ada jua nang kaya itu, ada masing-masing ai. Cuma pian wahini nih lah, manusia nih wahini ini kada kaya bahari. Kalau bahari itu urang alim nang kaya apa kah, nang kaya apa kah, urang tetap memuliakan. Wahini urang bila pina pakaian biasa haja kada disalami urang. Tuan guru bila baju biasa kada dihirani urang. Tapi bila tuan guru pina babulang-bulang, pina basurban-surban, masuk, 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 masuk guru ja. Padahal itu guru jua, padahal itu guru jua, kada disuruh masuk. Lain ja, kada basurban sidin ja. Mau kada mau, paksa ai basurban jua. Amun kada basurban, kada disuruh urang masuk ka dalam. Nah, jadi manusia ini kaya bahari. Ya kan? Jadi, iya, jar ulun ni pengalaman pang sudah. Pengalaman, inya pian kini lah, pengalaman saurang nih. Inya jar guru memuliakan ilmu, bukan memuliakan kita kada. Nang kita sampaiakan tuh didangarakan urang kada. Misalnya tuh lah, datang kita baju biasa. Deda urang banu. Iya. Ada nang buhunjuran, kita lewat, "Pak, batisnya, Pak." "Iya kah?" Nah, aja pinggir. Dihalangi urang pakai batis. Padahal saurang mengisi ceramah, padahal saurang pengajian. Ubah penampilan minggu dudi. Surban. Coba. Datang. Dirian urang badatangan nang barokok mamati ka rokok nah. Guru, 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 guru datang, guru. Guru, guru datang ya, mamati rokok. Nah. Ini guru. Nah, tadi itu kada badirian minggu tadi, nah, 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 gitu warai. Baik kita ceramah, pengajian, barokokan lagi nya. Nya manggap kita biasa, ilmu kita kada baharga, sebab kita penampilan nang kaya biasa aja. Imbah kita basuruban, jadi, ayo semuanya ke kedalaman. Nah, ranai. Ya Allah, nah. Jadi kita niatnya pas kita mulai awal sampai tuntung didangar, inggih guru ai. Inggih. Nah, iyalah. Tadi kita bakupiah hirang tadi ditinggalakannya guring wara. Nah, berarti kita jar guru aja parlu jua, parlu jua baju. Jaka kita disuruh bacaan tuh dicirii sadikit. Nah, basuruban ka apakah? Jangan kada baciri. Nah, kena diandak urang di higa WC. Mana gurunya aja? Tuh dia di higa WC tadi kalau aja. Nah, kan disuruh masuk. Nah, jadi itu. Nah, jadi tapi ya tadi masing-masing itu kita, masing-masing. Nah, lalu napa? Masuk ke pasar dan merendahkan diri, maka ia perbuat sudah. Dan menyapu kepala anak yatim dan sebagainya. Atau jadi orang biasa. Sidin ini jadi orang biasa. Maka mewahyukan Allah Ta'ala kepada Nabi masa itu, katakan kepadanya, sekarang aku ridho kepadanya. Sekarang inya sudah ikhlas ya Tuhan. Jadi kadang-kadang kita tuh lah, ya kita nih pejabat kah, bupati kah, camat kah, atau ketua RT atau siapakah, jangan merasa harat. Kalau-kalau kita ini kada harat. Kalau-kalau kita nang ini kadada apa-apanya dibanding lawan urang nang duduk tukang basusurung nasi, tukang kaut, basuh piring, pangantinan aja. Nah, piring nah ya, ini ya, sini aja. Nah, kadada anunya, kadada sombongnya, kadada ikhlasnya nah, tuntung barasih. Nah, nih, wadai makannya aja tuan rumah. Anu tuh rokok, ambil rokok, barokoknya. Nya kadada barokok, Pak, tatap ai nah. Lap piring, ambil bawa. Kadada, kadada lalu sombongnya, kadada rianya, kadada sum'ahnya, kadada. Wah, ini je Tuhan. Nah, kadang-kadang bisa jua nang kaitu nah harat. Kan? Makanya jar Guru Juhdi bahari tuh. Guru Juhdi tuh kalau haulan Guru Sekumpul sidin biasa aja sidin, baju biasa. Kenapa? Itu pang mungkin ya sidin ini pang nang dipandang Tuhan. Amun dimuliakan urang, dihargai itu, ya itu kita macam-macam mun kada bisa menjaga hati itulah. Kalau kada bisa, kalau kita kada kawa menjaga hati, parayam dah, kada ada nilainya lah. Dapat di dunia tuh pang sudah, di akhiratnya kada dapat lagi sudah. Nah, jadi kadang-kadang kita ada seketika kita napa bilang kita tuh jangan meremehkan urang. Urang nang duduk di buncu kah, di pinjung kah, di mana kena. Sekalinya urang tuh kada ada apa-apanya. Kada ada lalu maksiatnya bisa nang kaya itu. Ada kita nang tadi nah cangang-cangang. Ya. Itu berarti. Nah, urang kada mencangangi saurang kada nah kisahnya nah. Ya, padahal urang kada penting jua, urang berdiam apa jua. Nah, jadi itulah di hadapan Allah Ta'ala bila kita minta nilai lawan makhluk nih pian, ambil aja Tuhan lawan pahala ikam minta nilai semalam. Hah? Jadi kita ya tadi cuma bersihi hati tuh pang. Niat maamalakan sunnah, niat napa meninggiakan agama. Amun kada yang kaya ulun, lah ulun ini memang perguruan kaya itu menyuruh bah dijasakan sorban ya. Beberapa guru Fahmi Zamzam, ada guru Zaini Tursid, Syekh Nuruddin, beberapa urang nang mambulangi ulun ni. Pasti amanahnya tuh napa nah? Pakailah jar sidin, pakai ikam sembahyang Jumat khususnya. Pokoknya bila anu pakai bebulang aja. Ulun guru anu pang lagi belum lagi naik haji lagi. Kenapa jua jar sidin? Ini sunnah tahu lah. Siapa lagi nang mamakai amun kada urang beilmu jar sidin. Urang India tuh pang polisi besurban ha. Mun polisi India tuh Hindu lagi inya. Siap jua, oh, ganal pada surban kita lagi. Kan di sini. Jadi kita di sini lain, kita Rasulullah. Ini sanadnya nana dari an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pakai berpahala beganal, sembahyang beganal pahala. Nang kedua ya tadi niatnya supaya kita menjaga agama, pakaian kita orang Islam tuh nah kaya itu. Ya pian buhan Habib-Habib dari Yaman ya nah. Memang kaya itu inya. Jadi kita orang Indonesia nih ya tadi tuh pang anu Nusantara ya Allah. Ulama Nusantara nih baju jubah, baju jas, kupiah hirang kaya Gus Dur lah mun biasa nih, tapi ya itu pang sudah. Jangan jua Itu kada alim ja buhannya tu, jar nang alim tu buhan Yaman ja. Jangan jua, pokoknya mereka tu ulama kita, itu ja sudah. Saurang alim kada menilai urang alim. Yalah, nah itu nang salah tu. Dan mereka beisi guru masing-masing. Guru-gurunya kaya ini perintahnya. Nah, ada. Jadi ikhlasnya nang kaya itu ja sudah. Berkata Al-Imam Asy-Syafi'i rahimahullah radhiyallahu an kepada Yunus ibni Ali, Yunus bin Abdul A'la, "Seandainya engkau bersungguh-sungguh untuk mencapai ridha manusia seluruhnya." Nih, Imam Syafi'i manasihati lawan murid sidin bernama Yunus bin Abdul A'la. Seandainya engkau nih bersungguh-sungguh, bujur-bujur untuk mencapai ridha manusia seluruhnya, maka tiada mungkin engkau dapati. Maka ikhlaskan niat engkau karena Allah Azza wa Jalla. Kam, jar sidin, amun handak supaya urang ridha barataan, supaya urang senang barataan, kadada nang membenci ikam, kada bakalan dapat ikam. Pasti kita nih hidup nih lah, ada nang katuju, ada nang kada. Ada nang katuju, ada nang kada. Barami ja guru tu ja, wah, rami banar ja. Di sikungnya kada rami tu ja. Pasti ada kaya itu sudah. Sidin tu ja, apa luar anu ja, kada rami lalu ja situ ja, bebacaan kada bisa. Jar seikung ja nang sebelah sini, kami sidin ai bebacaan wadah kami tu. Mulai bahari sudah. Kan ada nang katuju jua tuh. Artinya kita nih, mun kita mencari ridha manusia nih, apalah, kada bakalan dapat. Udah, apa, biarkan anjing menggonggong, kabilah tetap berlalu. Nah, itu ja sudah. Yang penting bujur, set, sudah. Maraha sampai urang napakah. Dah, jar pina wahini pina rajin betapih-tapih, begamis-gamis, kaya wali haja. Maraha. Kada haji itu besurban jua. Maraha. Hah? Jangan karena manusia nih kita tamandak gawian ibadah. Jangan gara-gara manusia nih tamandak gawian kita. Kita ini sudah bagus sudah. Pengajian bagus, sembahyang bagus, azan bagus. Oh, inya nang azannya kaya Muammar haja. Kaya langgar tu ampunnya aja. Isuknya ampih. Besuara pulang. Aku kada lagi ka langgar sudah, pacang disambati jua aja. Rugi saurang. Langgar sakalinya ditalak sidin. Talak lima pulang. Nah, aku biar kaya apa aja, udah aku ka langgar lagi tuh. Napa aku disambati buhannya? Aku tahulah manyalai lampu tiap subuh. Aku nang manyapuinya mun kadada kau macam-macam. Imbah ku sapui sambati buhannya macam-macam ja. Paraya sakali ja. Ah, ja malaikat. Siannya iblis nah, ya, ja iblis. Sip, ja. Saurang mah bapahala sudah tuhuk, hilang pahala kita. Biar ha. Ya Allah nah, biar ha. Yang penting baik, lain nang kada baik, amun nang kada baik tagur urang, ayo baubahan. Amun nang baik ha, ada nang manyambat marah ha. Dulu tuh lalu tuh macam-macam pengalaman ja pang sudah nang kaya itu sudah. Ada nang kada katuju tuh pasti sudah. Ada nang mendatangi ke rumah lagi. Nah, cari guru nang lain aja, oh, ngintu ha tarus jar. Berapa garang dibari sidin tuh jar. Nah, untung ulun kada dibari. Jadi kada ada alasan mengganti aku aja kok. Nah, kenapa? Bekisah aja kita cuma untung ada paguruan. Nah, itu kita pentingnya guru nih lah. Ketika kita dapat masalah nih, ini, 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 ke mana larinya nih? Ya kita lawan Tuhan tuh ya jua, cuma musyawarah lawan kaya apa ya guru ulun nih. Nah, pasti guru tuh memadahi, nya baik ha, terusakan. Kaya apa ya guru ulun nih nah, ada nang kada katuju lawan aku. Terus terang nya kada katuju. Muka mik, miknya dilim Altico. Ini radio. Lagi jadi kaum bahari. Kada mau lagi bunyi apa mun nang dilimnya, di putarannya nih keduanya. Ada urang malim. Rusak radio. Kada lawas mik pulang hilang amplinya. Kada lawas pulang ada nang surat kaleng di cilingan, membuka duit amplop. Sakalinya di cilingan betulisan. Kada usah lagi bemik, muyak tahulah ja. Taganggu urang di sini ja imbah bemik nih ja. Nah, bemik lah ampih lah mik, nyaringi lagi pada itu lagi. Inya nang manyurati ini saikung haja. Nang kada manyurati banyak lagi. Jadi jaga abahnya Ustaz Ahyat, guru, paguru ulun di Pamangkih, Jadi sini berapa ikung garang nang kada katuju lawan ikam? Betiga aja kok. Nang kelihatan betiga. Nang katuju pang? Banyak aja kok. Napa masih lawan nang betiga aja sidin? Oh, banyak nang katuju, masa kalah nang betiga, masa kalah nang urang banyak dapatnya nang betiga nih. Tatawa iblis jar sidin. Tu dalam Quran ada jar sidin ayat, "Wa ja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru." Kami jadikan pemimpin itu manakala inya sabar. Amun kada sabar, jar sidin, jadi pemimpin. Seikung kah bedua kah, lajari haja sidin. Nya nang dilajari itu, jar, ya bahari tu nang mendangarakan pengajian kita ni bedua, belima sembahyang subuh bahari tu lagi awal-awal tu. Belima sembahyang subuh. Seikungnya guring, seikungnya bulik, bedua aja lagi, nang bedua ni pulang nah. Aja pulang. Nah, tetap aja kita apro, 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 apro sampai akan. Kenapa yo? Inya bamik. Aku juga kada mamadahi ikam kada, aku madahi nang di luar. Kan alhamdulillah berkat mau badadangar tu ada aja tambusnya sambil bemasak. Nah, mendangarakan orang walaupun dikancingi orang jendela, tapi mendangarakan jua. Nah, artinya apa ya? Biar ha, sampaiakan ha. Amun kita ada maasiakan manusia, ini nih kada habis-habisnya. Nah, tapi ini nang baik lah. Amun nang kada baik, tagur urang, berubah ai. Ada misalnya orang menagur nang kada baik tu. Pian lagi nang kaya itu tu nah sembahyang. Sembahyang nah bejugit, jugit, jugit, jugit. Aku biar ikam tagur, tetap ayo kaya itu aja. Tu bungul ngarannya gitu. Ini udah sembahyang misalnya, sembahyang nih, seorang lain imam, tapi kaya imam nyaringnya. Kasihan urang di higa taganggu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ujar makmum nih, ujar imam nih. Soalnya makmumnya Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Urang pelan-pelan aja pada itu lagi. Jadi nyanyuk bacaan urang di higa. Ah, jong bila tatai ngini ya dah. Tagurakan guru ai gini aja. Tagurakan, jadi tagur guru. Aku biar kaya apa aja menagur aja. Mun sudah bujur ni kan aku ditagur lagi. Wah, mapang bujur aja, siapa bujur ngintu tuh. Salah itu ngarannya. Nah, itu kita berubah. Bayang misalnya nah, asyhadu an la ilaha illallah. Nah, bergerak-gerak, nah, berputar-putar. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kawan di higa cangkang ka higanya, nah, uma, apa tu nang dibornya, nah. Ada orang sembahyang, ada nang kaya itu macam-macam, nah. Asyhadu an la ilaha illallah. Bergerak-gerak. Ada nang berputar, nang kaya ini macam-macam, nah. Nah, jadi jangan kaya itu nah, cukup asyhadu an la ilaha illallah. Tahani di bawahnya betungkat, jangan cagat banar nang kaya ini nah. Ini padahal cagat ke atas, ditahani nah, ini aja. Sarik sakalinya dipadahi. Nah, aku mulai bahari dah guru sembahyang kaya ini aja, ada dia managur. Bahari ada jua managur ja, aku bujur desa kaya ini, kaya ini tu pang sudah ja. Itu ngarannya mempertahankan nang salah ngarannya, yang lah mudah kaya itu tian. Habis nang di higa kasihan urang anu, mencangangi talunjuk saurang ai. Ada lah sembahyang dulu di wadah kami di Hulu Sungai tu. Allahu Akbar ja. Situ bila anu, wah, aja. Bila betakbir nih, Allahu Akbar ja. Bila betakbir nah, aja. Jadi bila gitu, jadi bila ada sidin tu urang nak tawan urang. Usalli ini kada anu kada. Ucalli ja. Wah, usalli, ucalli ja. Mun gigi sidin tu ada aja kaya anu, ucalli ja sidin. Allah. Yang lawas banar bunyinya tuh. Ah, aja. Jadi bila di situ ada urang bilang nang tatawaan, paksa ai dipadahi. Pian mah handak atuh jangan terlalu nyaring. Wah, jangan terlalu lawas gitu. Ya, anu nah, jadi aja, iya aja sih, jangan terganggu ke urang ja. Kan, mbah sidin anu ke belakang sidin kada lagi di muka nih, katuju di muka, cuma nang tadi. Wah, jangan itu tuh nah. Nah, ya mun inya salah tagur, ampih, jangan mempertahankan tadi itu. Nah, itu. Maksudnya apa? Bahwa kalau kita beramal untuk menuntut ridha manusia seluruhnya, beramal nih supaya orang katuju barataan, supaya orang senang barataan lawan kita, maka ini tiada mungkin bisa didapat. Kada mungkin. Nabi itulah baik banar Nabi itu, ya ada nang kada katuju jua. Pian pang, kita pang, kita nang ini mungkinnya dasar kada baik, ya lah, wajar aja orang kada katuju, dasar tasalah saurang jua. Bagus tuh sudah, mesti ada nang katuju, apalagi nang kada bagus. Apabila rida kepada engkau satu orang, maka benci kepada engkau 10 orang. Bila urang tuh katuju kampung sini, kampung sana ada tuh nang kada katuju. Apabila rida kepada engkau 10 orang, maka akan benci kepada engkau 100 orang. Artinya urang benci ini pasti ada. Pasti ada. Dan apabila rida kepada engkau 100 orang, maka akan benci kepada engkau 1000 orang. Artinya tuh, ya tadi, kada kawa kita tuh nang, bah, aku jar wadah aku tuh jar. Ada urang bakisah lawan ulun, tuan guru jua. Ulun guru aja ku, anu, babacaan, ada nang kada katuju ini, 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 ini. Anu, ada nang sarik, ada nang menyurati macam-macam ai. Aku jar sidin ja 20 tahun babacaan, kada suah disurati urang. Kada suah disariki urang. Tu aku di anu, jar sidin aku jar kada suah disariki urang, aku aman babacaan. Kadada yang kada katuju lawan aku jar sidin. Oh, jauh luar biasa nih. Imbah itu ulun takuni di wilayah sidin babacaan tuh. Jar kaya apa guru tuh babacaan? Sidin tuh kaya apa ceramah? Ujar sidin, sidin tuh kada suah managur urang. Kada suah managur makmum, managur murid tuh kada suah. Di antaranya tuh sidin tuh, jar sidin. Murid nih ada bubuhan jablay. Buhan itu pang. Nah, sakalinya pas ada pangajian, ada pangajian, "Guru, izin guru." "Ada apa?" "Ada tamu guru ai." "Iya kah?" "Ya, ya, ya, iya. Layani ha dulu," jar. Imbah sudah satangah jam datang murid nah, baju kima baju kada tapi rapi lagi sudah, duduk ai pulang pangajian. Kada ditagur sidin, nyata ai jar urang katuju barataan nang kaya itu. Maksiatnya ni kada kawa kada ditagur, mungkarnya kadada. Mun gawian di hadapan, "Guru izin guru lah." "Ada apa?" "Ada tamu guru ai nah." "Ada tamu guru mahadang sudah." "Oh iya, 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 iya." Kena biasa pulang lah jar sidin. Biasa pangajian naik pulang. Nah, baiki baju. Batuntung bagawi tadi sudah. Nyata ai jar urang katuju ngintu. Coba tagur, pasti ada nang kada katuju. Nah, coba kita, "Eh, jangan kaya itu, kada boleh, ini kada boleh." Oh, marangut ai, ampih am pangajian. Nah, pasti ai itu sudah. Tapi kalau kita nang ada urang nyaung hayam misalnya, "Terusakan jar guru, ija kada apa-apa." Nyata urang katuju sudah. Tapi mun kita wani basuara, "Haram, kada boleh," pasti ada nang kada katuju. "Tuh, jangan bakaraoke lagi, tuh, ini, ini, ini." Pasti sarikan urang, ada nang kada katuju. Tapi kalau kita nang, "Ayo ja, terusakan aja ya." "Gih, jadi guru, anu, ada, anu, apa namanya nih, ulun handak, anu nih, handak bajual minuman." "Iya, iya, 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 iya." Manyata ai itu. Nyata ai urang katuju. Nah, itu lain. Jadi jar Guru Sekumpul bahari, bila kita nih babacaan, kadada yang kada katuju, katuju barataan, tuh ada masalah bacaan kita. Pasti kita kada wani managur urang berbuat kemungkaran jar sidin. Kalau manusia ini kadada yang kada mungkar, pasti ada kemungkaran sudah. Pasti ada sudah. Nah, itu jadi makanya jar sidin mun ada urang kada katuju itu biasa aja. Berarti kita bujur jar sidin. Bila jar guru bahari nih, bila kita nih babacaan urang kada katuju ada tuh, berarti bujur bacaan kita. Tapi kalau urang katuju barataan, pasti kita ada kada nang disampaiakan tuh ada. Napakah bibinian misalnya kada bakarudungan, kada wani nyampaiakan. Padahal saurang pangajian, tapi nah di bahu barataan. Inya. "Abu guru, batakun guru, anu guru ai, ulun ni gatal kapala ni nah, anu, jadi bila bakarudung ni panas banar, jadi ulun kada papa lah." "Eh, kada papa ai, bu ai aja, kada, yang penting pian tulak pangajian ja." Kan kada benar, pasti urang katuju. Tapi jangan, bila ka rumah tutup ini, ini. Nah, itu mulai sudah. Itu maksudnya itulah. Apabila engkau tinggalkan mereka semuanya, maka akan ridha kepada engkau Tuhan engkau. Maksudnya mun kita nih bukan karena manusia, biar ha urang napakah jangan diurusi, jangan tapi dihirani nang pendapat nang kada nyaman, kada nyaman tuh jar sidin. Allah ridha tuh. Nah, maka akan ia cukupi keperluan engkau. Itu ujar Al-Imam apa di dalam kitab Manhajus Sawi rahimahullahu taala. Kemudian dan lagi di antaranya, wallahu alam bissawab. Cukup sudah. Nah, jadi ngalih kalau ikhlas ini ngalih ya Allah. Ngalih kadang-kadang kita tuh, ya tadi, karena-karena tuh masih ada lagi. Ya mudah-mudahan Allah Ta'ala beri kita nih ikhlas, ya lah, Allah beri kita, Allah izinkan kita mengamalkan ilmu, sehingga bila kita sudah, ya tadi, ya ulun gawi ha dulu, kena Tuhan bari ya, Tuhan bari aja tuh. Kada usah kita nang gaya nang kaya urang nang kisah barasih. Aku belum barasih lagi, makanya aku ada turun. Aku belum anu siap lagi nah, makanya aku anu jar. Nah, kada nang itu. Ada urang handak umrah. Cil, pian ni cil ai mobil ada, gawian ada, duit banyak. Kanapa pian kada umrah, kada bahaji? Kada siap lagi jar sidin. Kada siap napanya? Ni nah ulun masih baaurat, masih ka kantor, masih ka kantor, masih seksi lagi. Jadi ulun kada siap bahaji. Kena pas ulun tulak bahaji guru aja. Ulun seksi sampai buhannya aja. Nah, jaku mun kaya itu tuh pian mahadangi ampih begawi ai. Ampih ai sudah. Kada jar ulun begawi masih nah, kada umrah ai ngarannya. Kada tejalan-jalan. Jadi umrah dahulu, haji dahulu, kena masalah pakaian itu tuh ya tadi ubah ya, diubah ya bujur-bujur. Nah, itu. Kemudian ini doa kah? Doa haulnya. Nah, jadi kita sedikit doa haul kepada almarhum Haji Darmansyah bin Awali. Mudah-mudahan semua nang meninggal dunia berataan dapat rahmat Allah Subhanahu wa taala, kubur mereka diluasi oleh Allah Subhanahu wa taala, dan juga mudah-mudahan kita berataan dapat keberkahan Allah Subhanahu wa taala, sehat berataan, panjang umur, dan juga anak-anak kita anak yang saleh-salehah, komplek kita diberikan keamanan, ketentraman oleh Allah taala. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Lam